Það er Baldur, það er sigur í toppleik umferðarinnar að þið eru taplaus á toppnum. Hver eru svona fyrstu viðbrögðin eftir hörkuleik? Ég er bara mjög ánægð með þrjá sigra. Ég er ekki einu sem er komin með allt mitt lið og Berglind var nú aðeins svona að stinga inn löppin í dag og hann er kannski ekki alveg komin í gang og maður vona á Andreu líka, en þetta lítur bara vel út. Já, að leiknum í kvöld, þetta var nú kannski ekki fallegasti körfuboltinn á tímabili, en þið náðuðu samt að grænda þetta út í lokin. Já, sóknarleikurinn var hrikalega styrfið hjá okkur sko. Við lifiðum bara í gegnum leikinn á varnarleiknum sko. Það var ekkert annað og hann bjarga okkur henni í restina og við fengum nokkar auðvelda körfu sko. Já, þetta hafðist. Já, það segir framhaldið, þið eru ennþá svona, eins og þú segir, ekki konum með fullskipa lið. Heldur að þetta gefi ekki bara góð fyrirheit? Jó, það gerir það alveg tvímælalaust. Við þurfum svona, eins og segja, maður sér bara hérna, við þurfum að vinna meir í sóknarleikinn. Við erum búin að leggja alveg ofurhagvarslu á varnarleikinn og það er tölvör vinna eftir. Það eru allir að byrja og maður er kannski að nota fyrstu umferðina til að skoða út liðin. Það eru allir ný og þetta er svona bara kynning. Þurfum að byrja með.